פיין. אונז האלט מיר דא דף י"ג עמוד ב'. און פאר מען רוקט זיך עני ווייטער דארף מען דא מאכן א סיכום פון נעכטן. סאו ס'איז געשטאנען אין די משנה אזוי. ס'איז געווען א משנה וואס רעדט וועגן איינער וואס טרעפט א שטר חוב, איינער וואס טרעפט א שטר חוב, א מציאה, ער טרעפט א שטר חוב. איז א מחלוקת ר' מאיר און די רבנן. יעצט כולי עלמא מודה אז אויב ס'האט אחריות געבט מען עס נישט צוריק. איז דא מחלוקת ר' מאיר און די רבנן אויב ס'האט נישט קיין אחריות און מ'געבט עס צוריק. פיין. די גמרא מסביר געווען דריי מהלכים אין די מחלוקת. וועגן די גמרא בעיסיקלי געהאט א קשיא, ממה נפשך, אויב די לוה איז מודה אז ער האט געבארגט געלט און די שטר איז אמת'ע שטר, איז בין כך ובין כך געב עס צוריק צו די מלווה ווייל די לוה איז מודה. אויב די לוה איז נישט מודה איז בין כך ובין כך געב עס נישט צוריק. איז בעיסיקלי ס'איז דא דריי שיטות, דריי שיטות אין ר' מאיר. נעכטן האבן אונז נאר גערעדט פון ר' מאיר, צום סוף האבן מיר גערעדט די רבנן האבן זיך דורך געכיפערט, מ'וועט איבערגיין יעצט. סאו, דריי שיטות אין ר' מאיר וואס איז מחלק צווישן, וואס קוקסטו? אז ס'איז שיף? כ'ווייס ס'מאכט מיר נערוועז אויכעט. אבער אז אז יא נישט העלפן. ס'איז דא די די ראש הקהל דארף קויפן א נייע טרייפאד. אז על כל פנים איז ווי האלטן אונז? אז ס'איז דא דריי אז ס'איז דא דריי ווי האלטן אונז? איז איך האב שוין פארלוירן מיין טרעין אוו טאט. ס'דא דריי מהלכים אין פארשטיין די חילוק צווישן א א שטר שיש בו אחריות און א שטר שאין בו אחריות, לויט ר' מאיר, הער אויף, פאוקעס, איז, לאמיר גיין, אה, אונז האבן געשמועסט, די גמרא זאגט ממה נפשך, בין כך, איז האט די גמרא געזאגט אזוי, לאמיר גיין איינס נאכן צווייטן, זאגט רב אסי, די משנה רעדט כשאין חייב מודה, דאס מיינט, איים סארי, כשחייב מודה, אז די לוה איז מודה אז דער שטר איז א ריכטיגע שטר און ער האט געבארגט, און וועגן דעם איז זאל מען צוריק געבן א שטר שאין בו אחריות. פיין, פארוואס א שטר שיש בו אחריות קען מען נישט צוריק געבן? זאגט רב אסי ווייל איך האב א פראבלעם, היות דער שטר איז אראפגעפאלן איז עס א סוספישעס שטר, אויב ס'איז א סוספישעס שטר האב איך מורא די שטר איז געשריבן געווארן אין ניסן, דהיינו די לין איז געשריבן געווארן אין ניסן, די שטר איז ערשט געשען אין תשרי, און אינצווישן ניסן און תשרי טאר מען דאך עכט נישט אוועקנעמען פון לקוחות, אבער היות אין די שטר שטייט אזוי גייט מען יא אוועקנעמען לקוחות שלא כדין. פיין. אביי זאגט, עדיו בחתימה. ווייל ווען מען טרעפט עס האט מען מורא פון יעדע זאך. ס'איז שטר עריות, ס'איז דא עריות אויף די שטר, און ממילא יעדע זאך וואס מען קען חושש זיין גייט מען חושש זיין. פיין. אביי האלט עדיו בחתימה זכין לו, דאס מיינט אז ראש חודש ניסן ווען די עדים האבן געחתמ'ט אויף די שטר, האט חל געווען באמת די שעבוד. איז אויב אזוי וואס איז טאקע די פראבלעם? פארוואס טאר מען נישט צוריק געבן די שטר שיש בו אחריות נכסים? ס'קומט טאקע פאר די אויב אויב חייב מודה איז קומט טאקע פאר די מלווה גובה זיין מנכסים משועבדים. אביי האט א אנדערע פראבלעם, אביי זאגט היות די שטר האט מען געטראפן אויפן גאס און ס'איז דא עריות אויף די שטר האב איך מורא אז בעצם די שטר איז שוין אפגעצאלט. און ווען דער לוה איז מודה אז ער האט נישט געצאלט, איז נאר ווייל ער וויל מען זאל טאקע גיין גובה זיין פון איינע פון די משועבדים, און אים און די מלווה גייען זיך צוטיילן פיפטי פיפטי. דאס מיינט חיישינן לקנוניא. חיישינן לפירעון ולקנוניא. אז ס'איז א אפגעצאלטע שטר, און מען גייט דא מאכן א קנוניא. פיין. דאס איז שיטת אביי. קומט שמואל, יעצט שמואל האט א פראבלעם. ווייל שמואל איז נישט חושש לקנוניא. יעצט אויב שמואל וועט האלטן ווי אביי אז עדיו בחתימה זכין לו האט די משנה נישט קיין פשט, ווייל אויב דו זאגסט אז חייב מודה, פשט איז אז די לוה איז מודה אז די שטר איז ריכטיגע שטר און ער האט געבארגט און ער האט נישט געצאלט, איז אויב אזוי געב צוריק די שטר, איי די לין האט חל געווען פאר די שעבוד? ניין, עדיו בחתימה זכין לו, די לין איז חל לעדזשיטימעטלי ראש חודש ניסן, איי ער זאגן אז די סיבה וואס ער איז מודה איז ווייל חיישינן לקנוניא, אבער ער איז נישט חושש לקנוניא, וועגן דעם מוז שמואל לערנען די משנה כשאין חייב מודה. אז די לוה לייקנט די גאנצע מעשה, און וועגן דעם א שטר שיש בו שעבוד געבט מען נישט צוריק. איי פארוואס א שטר שאין בו שעבוד אחריות נכסים געבט מען געבט מען צוריק? לכאורה איז דאך אין חייב מודה. שמואל האלט אז א שטר וואס האט נישט קיין אחריות איז א פראבלעמאטישע שטר, די שטר איז גארנישט ווערט, מ'קען נישט גובה זיין בכלל לויט ר' מאיר, מ'קען נישט גובה זיין בכלל מיט די שטר, און ממילא געבט מען עס צוריק צו לייגן א קאווער אויף די באטל. איי גארנישט. פארוואס געב עס פאר אים ענדיג. אה! איי, זייער גוט, כאטש דו געדענקסט די גמרא. איי, מהיכי תיתי געב עס צוריק פאר די לוה, געב עס צוריק, מהיכי תיתי, פארוואס געבסטו עס פאר די מלווה נישט פאר די לוה? ווייל די לוה טענה'ט דאך אז ס'איז מזויף. די לוה טענה'ט דאך אז ס'איז שטותים, עס קומט ארויס אז ס'איז נישט זיין פעיפער, געב אים צוריק זיין פעיפער. עד כאן איז געווען די גמרא פון נעכטן. עכט נעכטן האט מען אריינגעשטופט נאך צוויי שורות, מען זאל עס איבערלערנען, אבער מען קען זען אויסווענדיג. נעכטן האט די גמרא געברענגט בעיסיקלי ר' אלעזר מיט ר' יוחנן וואס זאגן וואס פשוט ביז יעצט האבן אונז נאר גערעדט פון ר' מאיר, מען האט נישט גערעדט פון די חכמים. מען דארף געדענקען ס'איז אויך דא א חכם אין די משנה. וואס האלטן די חכמים? איז ווייטער איז ר' אלעזר איז מסביר די משנה אזוי ווי שמואל, און און ר' יוחנן איז מסביר די משנה אזוי ווי אביי, אין אנדערע ווערטער, ר' אלעזר איז מסביר די משנה אז מען רעדט כשחייב מודה, און די מחלוקת די רבנן און די רבנן און ר' מאיר איז וואס איז די דין מיט א שטר וואס האט נישט קיין אחריות, קען מען גובה זיין מיט דעם, קען מען גובה זיין מיט דעם אדער נישט, און ממילא איז לויט ר' מאיר, לויט ר' מאיר. קען מען נישט גובה זיין אויף דעם וועגן דעם קענסטו עס צוריק געבן, אזוי האט מען יעצט געזאגט, זאל זיין א קאווער פאר די באטל. לויט די חכמים קען מען יא גובה זיין, אויב קענסטו מודה זיין קענסטו נישט צוריק געבן, ווייל ער איז דאך שאין חייב מודה. דאס איז שיטת רבי אלעזר און די חכמים. בכלל אין די משנה. לויט רבי יוחנן, רבי יוחנן האלט אז כשחייב מודה, און די סיבה פארוואס און די סיבה פארוואס מען זאל עס צוריק געבן איז ווייל ווען ס'האט א שטר ווען די סיבה וואס מ'זאל עס צוריק געבן ווייל מ'איז חושש לקנוניא, און די זאך איז אזוי, איז לויט ר' מאיר קען מען נאר גובה זיין מנכסים משועבדים, קען מען נאר גובה זיין, קען מען נאר לויט ר' מאיר, ניין, לויט ר' מאיר, מ'רעדט דא כשחייב מודה. לויט ר' מאיר האבן אונז אפגעלערנט די משנה אז מ'איז חושש לקנוניא, און וועגן דעם קען מען נישט צוריקגעבן א שטר וואס האט אחריות, אבער לויט די חכמים, נאר א שטר וואס האט אחריות, אבער לויט די חכמים, קען מען גובה זיין אפילו משועבדים פון דער שטר, אפילו א שטר שאין בו אחריות, קען מען גובה זיין מנכסים משועבדים, מ'גייט באלד לערנען פארוואס, אבער לויט די חכמים קען מען גובה זיין אפילו פון משועבדים, ממילא קען מען נישט צוריקגעבן, היות מיט ביידע פון די שטרות קען מען גובה זיין משועבדים, איז דא די פראבלעם פון קנוניא אויף ביידע. פארשטענדליך ביוטיפול גארדזשעס מורא'דיג הערליך שיין. זאגט די גמרא תניא כוותיה דרבי יוחנן ותיובתא דרבי אלעזר בחדא ותיובתא דרבי שמואל בתרתי. תניא כוותיה דרבי יוחנן אז די סיבה די מחלוקת ר' מאיר און די חכמים איז אז מ'איז חושש לקנוניא און כשחייב מודה און אויב אזוי וועט זיין תיובתא דרבי אלעזר און ביי עקסטענשאן שמואל אויכעט, אבער למעשה איז רבי אלעזר בחדא ושמואל בתרתי. ווי אזוי קען זיין אויב זיי זאגן די זעלבע זאך איז ער זאל זיין חדא ער זאל זיין תרתי, און מיר זעהן שפעטער אבער למעשה איז מיך נאכאלץ נישט אינגאנצן קלאר. פיין, זאגט די הייליגע גמרא וואס די וואס די ראיה? א ברייתא, מצא שטרי חוב ויש בהם אחריות נכסים, ס'דא א שטר חוב וואס האט אחריות, אף על פי ששניהם מודים, אפילו שניהם מודים, לא יחזיר לא לזה ולא לזה, זאל מען נישט צוריק געבן נישט צו אים און נישט צו אים, אבער אין בהם אחריות נכסים, אויב ס'האט נישט קיין אחריות נכסים, בזמן שהלווה מודה, אויב דער לווה איז מודה, יחזיר למלווה, אין הלווה מודה, לא יחזיר לא לזה ולא לזה, דברי ר' מאיר. שהיה ר' מאיר אומר, שטרות של חוב שיש בהם אחריות נכסים, גובה מנכסים משועבדים. ושאין בהם אחריות נכסים גובה מנכסים בני חורין. וחכמים אומרים אחד זה ואחד זה וגובה מנכסים משועבדים. ממש ווארט ביי ווארט ווי אזוי רבי יוחנן האט מסביר אין די משנה. אז ס'איז דא א מחלוקת ר' מאיר און חכמים כשחייב מודה, און די מחלוקת דעמאלטס איז כשחייב מודה איז אויב ס'איז דא נכסים משועבדים געבט מען נישט צוריק לא לזה ולא לזה, לכאורה די איינציגסטע סיבה וואס מ'קען דאס מסביר זיין איז ווייל מ'איז חושש לקנוניא, און וועגן דעם כשחייב מודה געבט מען עס נישט צוריק, ווייל איך האב מורא דו ביסט נאר מודה ווייל דו ווילסט מאכן א דיעל מיט אים, און כשאין חייב מודה געבט מען גארנישט בכלל צוריק. און איך בין און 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 די ברייתא איז מסביר נאך אויכעט, עס איז מסביר אז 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 די מחלוקת איז אז לויט ר' מאיר און חכמים איז דא א מחלוקת בעצם אויב אויב מ'איז גובה פון נכסים בעצם קען זאגן אפילו פון דעם בתרתי, ווייל ס'דא בעצם צוויי נקודות וואס מ'דינגט זיך דא אויף שמואל. איינס איז אז מ'איז נישט חושש לקנוניא, און צווייטנס אז פון נכסים, אויב א שטר שאין בו אחריות נכסים, אויב מ'איז גובה פון משועבדים אדער מ'איז נישט גובה פון משועבדים. ס'איז צוויי אנדערע מחלוקת'ן וואס פשוט האבן נישט קיין שום שייכות איינער מיטן צווייטן, און שמואל און בעצם פון דעם אליין וואלסטו געקענט זאגן אז ס'איז קשיא לשמואל בתרתי, קשיא פון רבי אלעזר בתרתי, ס'איז דא דא צוויי אנדערע פרטים. גראדע, איך מיין די גמרא זאגט אפילו די נקודה. יא, איך מיין, די גמרא גייט שוין זאגן. על כל פנים, די גמרא גייט אויסרעדן ווי אזוי דאס איז, ווי אזוי דאס איז א פירכא. תיובתא דרבי אלעזר בחדא, פארוואס? דאמר ר' מאיר, דאמר ווייל רבי אלעזר זאגט לר' מאיר שטר שאין בו אחריות נכסים אינו גובה מנכסים משועבדים ולא מנכסים בני חורין. וקאמר בין ר' מאיר בין רבנן לא חיישינן לקנינהו. צוויי אנדערע נקודות. וברייתא קתני שטר שאין בו אחריות נכסים דווקא משועבדי לא גבי. אבל מבני חורין מגבי גבי וקתני בין ר' מאיר בין רבנן חיישינן לקנינהו דקתני אף על פי ששניהם מודים לא יחזיר לא לזה ולא לזה אלמא חיישינן לקנינהו. יא? פארשטענדליך? זאל מען מאכן אביסל א צאמנעמען וואס שטייט אין די ברייתא? וואס שטייט אין די ברייתא? אין די ברייתא שטייט אז ס'איז דא א מחלוקת ר' מאיר און די חכמים כששניהם מודים. און וואס איז די מחלוקת כששניהם מודים? אז אויב שניהם מודים איז לכולי עלמא חיישינן לקנינהו. יא, דאס איז קשיא נאמבער וואן אויף ר' אלעזר און שמואל. חיישינן לקנינהו. פראבלעם נאמבער טו איז אז ס'שטייט אז די סיבה פארוואס די מחלוקת ר' מאיר און די חכמים איז אויב מ'קען גובה זיין פון א שטר שאין בו אחריות, אויב מ'קען גובה זיין, דאס איז די מחלוקת, די מחלוקת איז אויב א שטר שאין בו אחריות אויב מ'איז גובה פון נכסים משועבדים. פיין. זאגט די גמרא, והא הני תרתי, והא הני תרתי, דו זאגסט מיך אז תיובתא דרבי אלעזר בחדא, ס'איז דאך תרתי, זאגט די גמרא חדא הוא דחד טעמא, ס'איז איין טעם פארוואס משום דקאמר רבי אלעזר מחלוקת, בשאין חייב מודה, די רגע רבי אלעזר זעצט איין די מחלוקת אין די משנה בשאין חייב מודה, הוא מתרץ הכי, איז וועגן דעם דארף ער אזוי פארענטפערן די משנה. איז בעיסיקלי ס'איז די תיובתא איז ווי אזוי ער לערנט די משנה. היות ער לערנט די משנה כשאין חייב אז כשאין חייב מודה, און דא שטייט אין די ברייתא אז די מחלוקת ר' מאיר און די חכמים איז כשחייב מודה. יעצט ער זעצט עס איין, יעצט טאקע גייט ארויסקומען צוויי חילוקי דינים צווישן די וועג ווי אזוי ער לערנט די משנה און וואס שטייט מפורש אין די ברייתא, אבער סוף כל סוף היות בעיסיקלי תיובתא כחדא איז די וועג ווי ער לערנט די משנה. פיין. תיובתא דשמואל בתרתי. חדא כרבי אלעזר, דאמר מוקי מתנה כשאין חייב מודה. חדא דאמר שמואל, מצא שטר מצא שטר הקנאה בשוק. איינער וואס טרעפט א שטר הקנאה בשוק, וואס מ'האט געזען נעכטן, אז ער איז מקנה א שעבוד היינט פון ראובן צו שמעון. יחזיר לבעלים, ער געבט עס צוריק צו שמעון. אויב ראובן האט מקנה געווען צו שמעון, געבט מען עס צוריק צו שמעון. ולא חיישינן לפירעון, און איך האב נישט מורא אז ער האט שוין געהאט געצאלט. פיין, איז דאס איז סוף כל סוף, שמואל האט מען געשמועסט, תיובתא תיובתא, פארוואס דקתני הכא אף על פי ששניהם מודים, לא יחזיר לא לזה ולא לזה, אז דא אפילו זיי ביידע זענען מודה לא יחזיר לא לזה ולא לזה אלמא חיישינן לפירעון, וכל שכן הכא דלא מודה לא וחיישינן לפירעון, דא שטייט אז מצא שטר הקנאה בשוק, יחזיר לבעלים אפילו שניהם מודים, אפילו ביידע זענען מודה גיבט מען עס נאכאלץ צוריק צו די בעלים, און מען איז נישט חושש, מען איז נישט חושש, איים סארי, איים סארי, אז מען געבט עס צוריק, איים סארי, איים סארי, אז מען טרעפט א שטר הקנאה, איז מען יא חושש לפירעון, און ממילא געבט מען עס צוריק צו די מענטש וואס האט עס געשריבן. און לויט שמואל איז מען חושש לפירעון קען מען נישט, לויט שמואל איים סארי איז מען נישט חושש לפירעון אזוי האט דאך שמואל געזאגט מען איז נישט חושש לפירעון, מען איז חושש לפירעון ולקנינהו מען איז נישט חושש לפירעון וועגן דעם געבט מען עס נישט צוריק. איז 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 ממילא תיובתא דשמואל בתרתי, בעצם איז די זעלבע זאך, ס'איז ווייטער די זעלבע זאך איז חיישינן לפירעון, און רש"י מוטשעט זיך מיט דעם. עיין שם. על כל פנים איז אונז האמיר דא געזען, אונז האמיר דא געזען צוויי דזשענעראל מהלכים צו לערנען די משנה, אויב די מחלוקת ר' מאיר און די חכמים איז כשחייב מודה, אדער די מחלוקת אין די משנה איז כשאין חייב מודה. רבי יוחנן האט געלערנט אזוי ווי אביי אז די מחלוקת אין די משנה איז כשחייב מודה, אויב מ'איז מודה אבער כשאין חייב מודה גיבט מען גארנישט צוריק. שמואל און רבי אלעזר האבן געלערנט אז די מחלוקת אין די משנה איז כשאין חייב מודה, און דעמאלטס איז די מחלוקת און דעמאלטס איז די מחלוקת אויב מען קען גובה זיין מיט א שטר, אויב מען קען גובה זיין מיט א שטר שאין בו אחריות, דאס איז געווען די מחלוקת ר' מאיר און די חכמים. און מען האט געברענגט א ראיה צו שיטת ר' יוחנן ווייל ס'איז דא א ברייתא בפירוש וואס זאגט אז מחלוקת ר' מאיר און די חכמים איז כשחייב מודה, און מ'איז חושש לפירעון ולקנינהו. און מען האט געברענגט נאך א ברייתא אז מ'איז חושש נאך מער לפירעון אז און דאס איז געווען די תיובתא דשמואל בתרתי. אמר שמואל, מאי טעמא דרבנן וואס זאגן, מאי טעמא דרבנן וואס זאגן אז. מען קען נישט צוריק געבן א שטר, מאי טעמא דרבנן וואס זאגן אז מען קען נישט צוריק געבן א שטר אפילו ס'האט נישט קיין אחריות, יא, די רבנן זאגן אז קיין שטר קען מען נישט צוריק געבן, רייט? לויט וואס די מחלוקת ר' מאיר און די חכמים, כולי עלמא מודה שטר שיש בו אחריות קען מען נישט צוריק געבן, די מחלוקת איז אויב א שטר שאין בו אחריות צו מען קען עס צוריק געבן, אין אנדערע ווערטער דאס איז גראדע לכולי עלמא אז די סיבה וואס לויט די רבנן קען מען נישט צוריק געבן גארנישט איז ווייל מיט יעדע שטר קען מען גובה זיין משועבדים. רייט? אזוי איז אויסגעקומען. איז פרעגט שמואל פארוואס פארוואס האלטן פארוואס לויט די רבנן איז דא א פראבלעם פון צוריק געבן א שטר שאין בו אחריות? ס'שטייט דאך נישט אין דעם אחריות. וואס איז די פראבלעם? זאגט ער, סברי אחריות טעות סופר היא. אז דאס אז ס'שטייט נישט קיין אחריות איז א טעות סופר. כלומר, ווען איינער בארגט געלט פון א צוויי ווען ווען איינער פארקויפט א א פעלד פאר א צווייטן, איים סארי, וואס זאג איך? ווען איינער פארבארגט געלט פון א צווייטן איז איך גיי דיך נישט פארבארגן געלט אן עפעס א בעקאפ, איך גיי דיך נישט געבן מיליאן דאלער אין די וועלט אריין. איז ס'איז דא דא א שטר, ראובן האט געבארגט פאר שמעון א מיליאן דאלער, און ס'שטייט נישט אין די שטר אז אלע שמעון'ס קרקעות זענען משועבד פאר די פאר די לאון, איז זאגן די רבנן אז דער סופר האט געמאכט א מיסטעיק. דער'ס נאו וועי איינער בארגט א צווייטן די געלט אן דעם אז ער זאל האבן סעקיוריטי פון ווי ער נעמט עס, און ממילא איז אחריות טעות סופר. ס'איז בעצם א טעות אין די שטר, אבער אוודאי די הסכם איז געווען אז די הסכם איז געווען אז דו גייסט מיך דא אז אז אויב אויב גייסט מיך נישט צאלן וועל איך האבן פון ווי צו נעמען. און דאס איז א הלכה, הלכה למעשה זאל מען דאס דאס וויסן, ווייל דאס איז די בליק וואס וואס מען דארף האבן, ווען איינער בארגט א צווייטן געלט ווען אלע זענען נכסים משועבדים, וואס שטייט יא נישט דא שטייט נישט נישט דא, ס'איז נישט קיין נפקא מינה, ווייל איך זאג אז ס'איז אזא פשוט'ע זאך אז דו וואלסט נישט געבארגט קיין געלט אן דעם אז די סופר האט געמאכט א מיסטעיק און אונז אויסגעלאזט. דאס מיינט סתם אין גאנץ שס מען זאל וויסן, דאס מיינט אחריות טעות סופר. פיין. אמר ליה רבא בר איתי לרב אידי בר אבין, ומי אמר שמואל הכי, שמואל זאגט אז אחריות טעות סופר, והאמר שמואל, שבח שכר ושעבוד, דריי זאכן וואס מען וועט זאגן אין א סעקאנד צריך לימלך, דארף מען זיך איבעררעדן, דאס מיינט אז פאר א סופר שרייבט א שטר, איז דער סופר ארבעט דאך פאר די מלווה און די לווה, איז. איז דארף מען זיך אדורך רעדן, רייט? מינינג, וואס וויל מען, וואס, אויב דו האסט מיך געהייערט צו שרייבן א קאנטראקט פאר דיך, איך בין די לויער וואס שרייבט די קאנטראקט, דארפן ענק ביידע אריין שיקן וואס מען וויל דא לייגן אויף די קאנטראקט, איז דא דריי זאכן וואס די סופר דארף דאבל טשעקן מיט ביידע צדדים, וואס איז ענקער הסכם בנוגע שעבוד? יא, מינינג מען בארגט דא א מיליאן דאלער, וואס איז ענקער הסכם? איז דא שעבוד אדער נישט? דאס איז די קשיא, וועגן דעם ברענגט מען עס דא אריין. שמואל זאגט אז מען דארף דאס אדורכרעדן, שמואל האט דאך יעצט געענדיגט זאגן מען דארף נישט אדורכרעדן ווייל ס'איז טעות סופר, סאו דאס גייט זיין די קשיא. די אנדערע צוויי זאכן איז שבח און שכר, וואס דאס מיינט אויב איינער גנב'עט, איז דא אנדערע, אויב איינער, דאס איז ביי אויב איינער פארקויפט א פעלד, אויב איינער פארקויפט א פעלד, וואס איז אויב מען גנב'עט די פעלד? מינינג נישט מען גנב'עט די פעלד, וואס איז אויב ס'ווערט נתברר אז די פעלד איז א געגנב'עטע פעלד און מען גייט אוועקנעמען די פעלד? אדער, קען זיין, ניין דאס איז גמרא, אדער וואס איז אויב מען גייט, א בעל חוב גייט אוועק נעמען דעם פעלד, און יא מען רעדט דאך דא פון א בעל חוב, א בעל חוב גייט אוועק נעמען דעם פעלד, יעצט וואס איז די אונזער הסכם בנוגע, לאמיר רעדן פון גניבה. יא בסדר, מיר רעדן פון פון ביידע, יא? מיר רעדן פון הלוואה, מיר רעדן די גאנצע זאך פון הלוואה, איז איינער גייט אוועק נעמען די פעלד, איז איך האב דא משקיע געווען אין די פעלד, יא? מיין איך, די פעלד האב איך געקויפט פון דיך דריי יאר צוריק, לאמיר זאגן איך קויף די פעלד יעצט, אין דריי יאר, אדער איך האב געבארגט איך האב געקויפט די פעלד יעצט, איך קויף א פעלד פון דיך, און אין דריי יאר קומט א בעל חוב און ער נעמט עס אוועק, אדער א גנב, אדער ס'ווערט נתברר אז ס'איז א גניבה. איז יעצט וואס איז די הסכם? נאר וויאזוי ווי קומט ער פארוואס האלט מען אין איין זאגן גניבה? גניבה גייט מען רעדן באלד. איך קויף א פעלד פון דיך יעצט, און נאכדעם דיין בעל חוב קומט און נעמט עס אוועק פון מיך. איז וואס איז אונזער הסכם? איך האב דא משקיע געווען מיליאן דאלער, די מיליאן, חוץ פון די פעלד וואס איך קען צוריק קומען צו דיך, וואס דאס איז די שעבוד קלאוז, די שעבוד קלאוז גייט דיעלן אויב איך קען בכלל צוריק נעמען דעם די, אויב דו דארפסט מיך געבן א מיליאן דאלער. נאך א קלאוז גייט זיין, בי פון די זעלבע קלאוז גייט זיין, אז וואס איז בנוגע די געלט וואס איך האב משקיע געווען? איך האב משקיע געווען דא א פענס וואס האט געקאסט צוואנציג טויזנט דאלער, איך האב משקיע געווען דא פירות, נישט נישט די עצם פירות אבער די איך האב איינגעזייט דא, וואס האט מיך געקאסט נאך צוואנציג טויזנט דאלער, די פערציג טויזנט דאלער גייסטו מיך אויך קאמפענסעיטן אדער נישט? סי, וואס איז א עקסטענשאן פון דעם, איז ווי גיי איך גובה זיין? גיי איך גובה זיין פון עידית אדער בין איך גובה פון זיבורית? דאס ווען דו גייסט מיך צאלן, אין וועלכע פארם פון פעימענט גייסטו מיך געבן? על כל פנים די דריי זאכן דארף די סופר אדורכרעדן מיט ביידע זייטן. למעשה וואס איז שווער? שעבוד, לויט שמואל אחריות טעות סופר דארף מען נישט אדורך רעדן. ס'איז א נפקא מינה, אויב דו שרייבסט עס נישט סופר קען מען דיך קען מען האבן טענות אויף דיך האסט געמאכט א טעות, אבער ס'איז זיכער אז אז דו מוזט עס שרייבן עניוועי. לימא מר אמר הא לא אמר הא, לכאורה איז עס ממש א סתירה, ממש איז דארף מען זאגן עס איז דא צוויי מסורות בשם שמואל. גמרא לא קשיא כמה שטר הלוואה דלא יהיב איניש זוזי בכדי כמה מקח וממכר דעביד איניש דזבין ארעא ליומיה. ניין, שמואל האט זייער א אנדערע פערספעקטיוו אויף א הלוואה און אויף א מקח וממכר. ער זאגט אזוי, א הלוואה, איינער בארגט איינעם א מיליאן דאלער. דו ווילסט פון מיך א מיליאן דאלער, איך גיי נישט לייגן געלט אין די וועלט אריין, איך גיי נישט דא פארלירן א מיליאן דאלער. איז ממילא נישט דא אזא, נישט דא קיין מענטש וואס געבט א מיליאן דאלער אן דעם אז ס'איז דא אינשורענס פאליסי, ס'שטייט נישט נישטא, מוז זיין מ'האט פארגעסן ס'איז א טעות סופר, אבער בעצם איז עס, איז די שעבוד האט חל געווען. מה שאין כן, איינער קויפט א פעלד, איינער קויפט א פעלד, איז ער קויפט יעצט די פעלד, איז נישט דא קיין מענטש וואס גייט קויפן די פעלד אן דעם, אן טייטל אינשורענס, היינט לאזט מען נישט מיין איך ליגעלי, אבער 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 בעצם ניין, א מענטש וועט קויפן א הויז ווייל רוב מענטשן טראכטן נישט מ'גייט זיי ארויסשטויסן, רוב מענטשן ענדזשויען די הויז די פאר יאר, דאס פארשטיין אויך, א חוב איך האב גארנישט דערפון אז דו האסט א מיליאן דאלער, פארקערט איך האב נאר הפסד דערפון. תורה לאזט מיך שוין נעמען ריבית אויך נישט. איז מיין איך האב נאר הפסד דערפון. איך מסכים איך וועל טון א טובה נאו פראבלעם, אבער איך גיי נישט דא לייגן געלט אויב איך האב נישט ווי עס צוריק צו נעמען. א הויז, קויפן א הויז, ס'איז נישט דא איינער וואס האט לחץ צו קויפן א הויז, ער וועט וואוינען אין דעם פינף יאר, איינער צו אוועק נעמען, נו נו, מינינג אבוויעסלי אויב ער וועט וויסן פארדעם וועט ער עס נישט טון, אבער ער איז מסכים צו קויפן די הויז פאר דעם אויך, ממילא איז נישט מוכרח פון דעם אז ס'שטייט נישט אחריות אז אחריות טעות סופר, און וועגן דעם דאס איז איינע פון די זאכן וואס די סופר דארף זיך אדורכרעדן. יא, ס'איז מסתבר אויך מיין איך זייער שטארק. כי ההיא, אזוי ווי די גמרא האט ממש פרוף אויף דעם, כי ההיא דאבוה בר איהי, דער טאטע פון בר איהי, ווי האט ער געהייסן? איהי, זייער גוט, זבין עלייתא מאחתיה, איז איז ער האט געקויפט די צווייטע שטאק פון זיין שוועסטער, איז אונז ווייסט מען שוין אפאר זאכן וועגן די פעמילי, אז זיי האבן געטון דא ביזנעס, איז ער האט געקויפט פון זיין שוועסטער די עליה, די עליה איז די צווייטע שטאק, איז יעצט אתא בעל חוב, די שוועסטער'ס בעל חוב, טרפא מיניה, איז די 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 שוועסטער'ס בעל חוב איז געקומען און זאגט, דו האסט געקויפט די צווייטע שטאק, זי איז מיך שולדיג הונדערט טויזנט דאלער, געב מיך די צווייטע שטאק. אתא לקמיה דמי שמואל, קומען צו שמואל אליין, די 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 דעם פון אונז רעדן מיר דא די גאנצע זאך, אמר ליה, כתבה לאחריות? דו האסט געבעטן דיין שוועסטער אחריות? זאגט ער, ניין, וואס מיין שוועסטער, איך גיי איר בעטן אחריות? די משפחה עסט מען קוגל, אמר ליה, אמר ליה לא, אמר ליה, אם כן זיל לשלמא, גיי געזונטערהייט, איך קען דיך נישט העלפן. ווייל בעיסיקלי אחריות איז נישט טעות סופר ביי מקח וממכר. אמר ליה, והא מר הוא דאמר אחריות טעות סופר היא. אה, כ'האב נישט געדארפט, די גמרא ענדיגט שוין די מעשה. אחריות, דו זאגסט דאך אחריות טעות סופר. און וועגן דעם וואס מיינסטו איך בין געקומען דין תורה צו דיך, איך קען גיין צו די אנדערע, צו רב, איך בין געקומען צו דיך, ווייל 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 דו האלטסט אחריות טעות סופר. אמר ליה, הני מילי בשטרי הלוואה, אבל בשטרי מקח וממכר לא, דבין איניש דזבין ארעא ליומיה. ניין, ס'איז דא א חילוק צווישן א הלוואה און א מקח וממכר. גארדזשעס. אמר אביי, ראובן שמכר שדה לשמעון באחריות, אונז האבן שוין געהאט די הלכה אמאל אין דף היומי, אז ראובן שמכר שדה לשמעון באחריות, ראובן האט פארקויפט א פעלד פאר שמעון באחריות, און לאמיר פשוט פארשטיין די מעשה, מ'גייט דא נישט דאס נאך א קערעקטער פארשטייט זיך, ס'איז דא דא א בייער מיט א סעלער, און ס'איז דא דא דער סעלער האט א פרי האט א בעיסיקלי איז דא טייטל פראבלעמען אויף די פעלד, נישט פראבלעמען, ס'איז דא א לין אויף די הויז. יא, איז וואס איז געשען? וואס איז געשען איז אז ער האט געקויפט די פעלד און מיט טייטל אינשורענס, פארשטייט זיך נישט אינשורענס פון א קאמפאני, טייטל אינשורענס פון די סעלער. יעצט וואס דא געשען איז אבוויעסלי אז יענער איז געקומען און האט עס אוועקגענומען, ביסט מיך שולדיג א מיליאן דאלער. יעצט ער האט עס נישט אוועקגענומען, ער האט געלייגט א נאוטיס אז ער וויל עס אוועקנעמען. יעצט וויל מען דא וויסן, קען די סעלער, יעצט בעצם דא דא א דין תורה, ס'איז דא א פערספעקטיוו פון עס אנקוקן אזוי, צווישן די בעל חוב וואס וויל עס דא אוועק נעמען, און צווישן די בייער, דאס איז די דין תורה דא, דו איך דו האסט א הויז וואס איז משועבד צו מיך איך וויל עס. די שאלה איז, די סעלער וויל יעצט נעמען די בעל חוב אין דין תורה. ווייל ער טענה'ט אז ס'איז נישט אזוי גלאט. קען ער אים נעמען אין דין תורה אדער זאגט ער מיך אויס? עס איז צוויי אנדערע דין תורות, איך קען דיך נישט. איך האב דא א לין אויף די הויז, איך וויל דיעלן מיט מיין לין. ווי קומסטו דא אריין אין די דין תורה? זאגט אביי מען קען נישט אזוי זאגן. פארוואס? ווייל ס'איז מיין דין תורה, אויב דו נעמסט אים אוועק, איך האב זיך אונטערגענומען אינשורענס, איז ממילא דאס איז מיין דין תורה. דאס איז די נקודה. אמר אביי, ראובן שמכר שדה לשמעון באחריות ובא בעל חוב דראובן וקא טריף ליה מיניה און וויל עס אוועק נעמען. דינא הוא די הלכה איז דאזיל ראובן אז ראובן וואס ער איז די סעלער ומשתעי דינא בהדיה בהדיה און ער קען דא גיין אין דין תורה מיט דער וואס וויל אוועק נעמען די פעלד ולא מצי אמר ליה און יענער קען אים נישט זאגן לאו בעל דברים דידי את איך איך האב גארנישט דו האסט גארנישט מיט די דין תורה אבער דאס איז סתם א פראבלעם שפעטער ווען מיר רעדן שפעטער. ווייל איך וויל יעצט דיעלן מיט מיין לין, וואס האט עס מיט אונזערע הלוואה? אונזערע הלוואה אויב דו האסט נאכדעם טענות וועט מען דיעלן שפעטער און אויב דו קענסט פראווען איך בין ראנג וועט עס אפשר צוריק גיין, אבער מיין יעצט איך האב א לין און איך וויל עקטן אויף דעם. פארוואס? דאמר ליה ווייל ער זאגט עס דמפקת מיניה דו נעמסט אוועק פון אים עלי דידי הדר גייט ער גיין אויף מיך און ממילא און ממילא קענסט נישט זאגן לאו בעל דברים דידי את אוודאי דאס איז די נושא. איכא דאמרי, אפילו שלא באחריות נמי, אפילו ער קען נישט טענה'ן אז די סיבה ווייל ער גייט צוריק קומען צו מיך, נאך אלץ קען ער זאגן אז איך בין א בעל דברים, פארוואס? דאמר ליה לא ניחא לי לליהוי שמעון תרעומת עלי, שמעון גייט זיין מורא'דיג פארטענה'ט, אפילו לאמיר זאגן שמעון צוריק באקומט צוריק זיין מיליאן דאלער קעש, ער איז דא משקיע געווען, ער וואוינט דא שוין אפאר יאר, ער האט נעיבערס, וואטעווער איט איז, איך זוך נישט ער זאל האבן טענות אז איך האב אים פארקויפט א פעלד וואס אויף דעם איז דא א לין, און ממילא איז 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 עס מיין ביזנעס, איז עס מיין ביזנעס. אמר אביי נאך א הלכה. ראובן שמכר שדה לשמעון שלא באחריות ויצאו עליה עושקים. האבן געזען די הלכה אויך. אז ראובן האט פארקויפט א פעלד פאר שמעון שלא באחריות. סאו וואס דא געשען איז אזוי. דא דא א פעלד אן קיין טייטל אינשורענס. יעצט ויצאו עליה עושקים. די גאס, איצט די די שמעון האט באקומען א משוגענע דיעל. באקומען א משוגענע דיעל, יענע טאג האט ער געמאכט א קנין. יא? יעצט, אוודאי, פארוואס איז עס א משוגענע דיעל? ווייל ס'איז א משוגענע קעיס. און למעשה די נעקסטע טאג איז ער אריין אין בית מדרש זאגט ער רבותי נישט קיין אהנונג וואס איך איך האב געטון מציאה. משוגענע מציאה, יענע מציאה האסטו געטראפן? בחינם? בקיצור, ער האט אויסגעפונען אז דא טוט זיך יום טוב אויף די פעלד, און ער וויל ארויס. איז אזוי, עד שלא החזיק בו יכול לחזור בו. משהחזיק בו אינו יכול לחזור בו. איינמאל ער האט געמאכט, ער האט געמאכט חזקה, א קנין, טו בעד טו לעיט. דאמר ליה, פארוואס? ווייל יענער זאגט אים, חייתא דקטרי סברת וקיבלת, דו האסט דא געקויפט א צוגעמאכטע זאק, בעיסיקלי, דו האסט דא געקויפט א שדה שלא באחריות, פארוואס מיינסטו דו האסט באקומען א גוטע דיעל, און פארוואס מיינסטו איך האב זיכער געמאכט צו זאגן איך נעם נישט קיין טייטל אינשורענס, איז דו האסט דא צוגעמאכט א א א דו האסט געקויפט א צוגעמאכטע זאק, האסט געעפנט די זאק, און דו האסט געטראפן דארט א גרויסע פאג, זייער גוט, נו, סברת וקיבלת, אויב דו אזוי ווי די די שאוס מ'זעט די גאראדזש מענטשן קויפן צוגעמאכטע גאראדזשעס די גאנצע זאך און מ'זעט נאכדעם וואס איז אינעווענדיג, נו וואס אויב דו טרעפסט אין דעם א פאג? אה דו קויפסט עס בערני? דאס איז דיין ביזנעס? אקעי, דו ווייסט אבער דו גייסט גארנישט טרעפן. נאר עפעס א נארישע גוי טרעפט א מיליאן דאלער אין א דזשאר. וואס? א שטריימל? אה אינטערעסאנט. בקיצור איז איז דאס האסטו געקויפט און דאס האסטו באקומען. פיין, מאימתי סתם, מען רעדט דא אז עס ווענדט זיך אין חזקה, מאימתי הוה חזקה, ווען איז חזקה? מכי דיישי המצרא ווען דו פיקסט די געיט דארט, פיין. אקעי, איכא דאמרי, אפילו באחריות נמי. יעצט די סברה ביז יעצט איז געווען אז די גאנצע זאך איז נאר שלא באחריות, אבער אויב ס'איז באחריות איז אזוי, לאמיר פשוט אנקוקן די מעשה. איך האב געקויפט פון דיך א פעלד וואס ס'איז דא, ס'איז דא א טייטל אינשורענס, דהיינו דו דארפסט מיך געבן דא א מיליאן דאלער מ'נעמט עס אוועק. יעצט איז געקומען איז דא דא א פראבלעם, יעצט איך האב נאכנישט געצאלט, איך האב געמאכט א קנין אבער איך האב נאכנישט געצאלט, זאג איך דו ווייסט וואס, לעט מי האלד אן טו די מאני, וואס טוט זיך דא א דין תורה, חלילה איך גיי דיך געבן די געלט, אבער אויב מען נעמט עס אוועק גייסטו מיך עס דארפן צוריק געבן, איז ונתנו גייט דיר נישט צוריק, איך האלט עס אן ביז ס'ווערט נתברר די ענין, ס'ווערט נתברר, איך געב דיך די געלט נאו פראבלעם, אבער פאר נאו אייל האלד אן טו די מאני, יעצט פארוואס קען ער דאס זאגן? ער קען דאס נאר זאגן ווייל ס'איז דא דא אחריות, אויב ס'איז נישט דא דא קיין אחריות איז ער מחיוב צו צאלן, דאס האסטו געקויפט, אפילו דו האסט נאכנישט געגעבן די געלט, דו האסט געמאכט א קנין, דאס האסטו געקויפט, דארפסטו צאלן יעצט פאר דאס וואס דו האסט געקויפט. אויב דו קויפסט א פאג פאר א מיליאן דאלער, און דו מאכסט א קנין אויף די פאג, נאכדעם שטעלט זיך אויס א פאג, טו בעד, כ'מיין איך קען דיך נישט העלפן. גמרא ניין. אפילו באחריות, יש אומרים אויך ער מוז געבן די געלט. פארוואס? אפפראנט. פארוואס? ווייל יענער זאגט אים צוריק, דאמר ליה אחוי ותרבח ואשלם לך. ווען דו זאגסט אז דו האסט אז דו האלטסט אן די געלט, ניין, דו האסט געקויפט עפעס און דו האסט דו דארפסט מיך צאלן, דו האסט מורא מ'וועט עס אוועק נעמען, דאן וועל איך עס דיך צוריק געבן. אזוי קען די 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 סעלער צוריק זאגן פאר אים. איתמר, המוכר שדה לחבירו ונמצא שאינו שלו. איינער, די די קעיס וואס מען רעדט, איינער, נישט די קעיס וואס מען רעדט, יעצט ביז יעצט האט מען גערעדט מען נעמט עס אוועק בהלוואה, דא שטעלט זיך אויס איינער פארקויפט א פעלד, ונמצא שאינו שלו, ס'איז פלעין נישט זיינס, ס'איז א גנב, ער האט פארקויפט א פעלד וואס באלאנגט נישט פאר אים, די ברוקלין ברידזש. יעצט, רב אמר יש למעות ויש לשבח, ושמואל אמר מעות יש לו שבח אין לו. איז רב זאגט אז געלט דארף ער אים פארשטייט זיך צוריק צאלן, כ'מיין האסט גענומען פון מיך געלט, האסט גענומען פון מיך סתם געלט, ביסט א גנב, געב מיך צוריק די געלט. די שאלה איז דארף דער גנב, דער מוכר, נישט דער גנב, דער מוכר וואס האט פארקויפט א גע'גנב'עטע פעלד, כ'ווייס נישט צו ער איז דער גנב אדער נישט, נישט קיין נפקא מינה, דער מוכר, ער דארף זיכער צוריק געבן די געלט, האסט פארקויפט יענעם לופט, געב אים צוריק. די שאלה איז, די געלט וואס איך האב דא משקיע געווען דארפסטו מיך אויך צוריק צאלן אדער נישט? מחלוקת רב ושמואל. בעו מיניה מרב הונא. וואס איז די מחלוקת? איז די מחלוקת פשוט ווייל מען האט זיך נישט אויסגערעדט, אבער אויב מען האט זיך אויסגערעדט איז כולי עלמא מודה מען דארף יא געבן שבח, אדער איז דא א געוויסע יוניק סיבה פארוואס אפילו מען האט זיך אויסגערעדט קען אויך זיין אז מען זאל נישט געבן שבח. איז דאס בעו מיניה מרב הונא. פירש לו את השבח, אויב מען האט אויסגערעדט שבח, מהו לויט שמואל, מיניג אזוי, רב האלט אז אפילו לא פירש דארף מען אויך געבן שבח, האסט פארקויפט לופט, וועגן דעם האב איך דא משקיע געווען נאך אפאר הונדערט טויזנט דאלער, איז קאמפענסעט מיך פאר דעם, איך האב דא משקיע געווען אין דיין זאך וואס דו די זאך וואס דו האסט מיר דא פארקויפט, שמואל האלט אז נישט. די שאלה איז איז נאר ווייל מען האט זיך נישט אויסגעמישט, אבער אויב פירש לו את השבח, מאי, טעמא דשמואל משום דלא פירש שבחא והכא פירש לה, און וועגן דעם דארף מען עס יא געבן, או דילמא טעמא דשמואל כיוון דלית ליה קרקע מיחזי כריבית. אמר ליה אין ולאו ורפא בידיה. און לאמיר פשוט ענדיגן די שורה, איתמר אמר רב אמר רב נחמן אמר שמואל, מעות יש לו שבח אין לו, אף על פי שפירש לו את השבח, מאי טעמא, כיוון דקרקע אין לו, שכר מעותיו עומד ונוטל. לאמיר מסביר זיין וואס מ'האט דא געזען. ער זאגט אזוי. קוק קוק פון די זייט, אקעי דו ווייסט וואס איז דא געשען. דו זעסט איין זאך, דו זעסט ראובן געבן פאר שמעון א מיליאן דאלער, מארגן ראובן קומט צוריק און געבט פאר שמעון א מיליאן א האלב דאלער. רייט? דאס איז ריבית. דאס זעט אויס ווי ריבית. יעצט, ווייל דו קענסט נישט די מעשה. וואס איז ריבית? ריבית איז הלוואה. יעצט היות דא בעצם איז קיינמאל נישט געווען קיין סעיל, אויב ס'איז דא דא א סעיל, למשל אויב ס'איז געווען דא א בעל חוב מיט א גאנצע מעשה, דאס איז נישט קיין פראבלעם פון צאלן שבח אזוי ווי מ'האט פריער געזען. אויב ס'איז דא דא א א איינער האט עכט פארקויפט א פעלד, און נאכדעם א בעל חוב איז געקומען אוועקגענומען די פעלד, נאכדעם קען מען געבן שבח ווייל דא איז געווען א סעיל, דא איז געווען א פורטשעס, און ממילא איז דא געווען געוויסע השקעות וואס איך האב געהאט, דאס איז נישט קיין שאלה. דא איז אבער לופט, ס'איז דאך גארנישט געווען דא, ס'איז סתם א א אילוזשן אז ס'איז דא עפעס געווען, רייט? און ממילא די איינציגסטע זאך וואס דא איז געווען איז געווען א טרענזעקשאן פון געלט, ס'איז געווען א מיליאן דאלער אהער און א מיליאן א האלב דאלער צוריק, דאס קען מען נישט טון. וועגן דעם היות עס זעט אויס ווי ריבית איז אפילו פירש אין לו. אבער איך וויל פשוט אויסשמועסן ווייל די גאנצע גמרא וואס אונז האבן נישט קיין צייט יעצט ווייטער צו גיין גייט גייט דא גיין אין דעם. סאו ס'איז זיכער אז אז אויב ס'איז יא עכט יא געווען עפעס, ס'איז געווען א הלוואה און מ'האט עס אוועקגענומען אדער ס'איז געווען א סעיל און דאס דאס איז זיכער דאס איז נישט די דאס איז נישט די שאלה. מיך געקויפט א פעלד וואס נאכדעם דיין בעל חוב האט גענומען, דאס איז דאס, אבער א געגזלטע פעלד וואס איך האב דיך פארקויפט לופט, דהיינו איך האב גענומען פון דיך א מיליאן דאלער, און יעצט איך זאל זיך צוריק געבן א מיליאן א האלב דאלער, דאס איז דאס זעט אויס ווי ריבית, און דאס לויט ר' נחמן איז א מיניג אזוי, לויט די ערשטע ווער איז ער געווען? בעו מיניה מרב הונא, רב הונא איז אין ולאו ורפא בידיה, רב הונא האט געהערט די שאלה, ערשט האט ער געענטפערט ניין מען קען יא, נאכדעם האט ער געזאגט אז נישט, רב הונא איז גראדע א תלמיד סיי פון רב און סיי פון שמואל, איז ער ווייסט נישט. קען זיין וועגן דעם איז ער אין ולאו ורפא בידיה. ער ווייסט נישט, ער האט געטראכט פון רב'ס סברא, ער ווייסט נישט. אבער ר' נחמן איז זייער קלאר, ס'איז מיחזי כריבית לויט שמואל איז קען מען נישט נעמען די געלט. דו רייטסט אויף מיך. אקעי.